et see akordioni hääl jõuab siit praegu siit telgist vähemalt 3 kilomeetri kauguseni. Esimesed hakkavad juba sealt kaugelt tulema, aga selles ajas, kui nad siia kohale jõuavad, me oleme juba lõpetanud. Mikkel Märgan, bass! Kogu Skandinaavia kõige musikaalsem naistrumma. Liina Amon. Ja Jõekäeva parim klaverimängija Jürma Eespere. Ja mängime teile nüüd viimase loo ja selle looga on natukene selline väikene probleem, et nimelt selle järgmise looga ei ole muusikaga mitte mingisugust pistmist. Järgmine lugu on puhas sport. Lugu on siis niimoodi, et prantslased, nagu ka venelased võistlevad, aga need akordionistid on sellised kummalised tüübid, et nad moodustavad mingisugused ühinguid ja räägivad, kui nad kokku saavad, siis räägivad ainult akordioni jutte, mis pilli jällegi on, mis registrit, kuidas klahv, veid muud juttu ei enam ei tule. 8 tundi muretu akordioni juttu. Üks kord, kaks korda ma võin seda enne lubada, aga kolmas kord läheks paljuks. Aga siis nad moodustavad sellised, näiteks venelased on väga nobenäpud ja need on vene bajanistid, nad võistlevad kiiruse peale. Näiteks, kas te teate seda lugu? See on see lugu, millega nad võisid on Rimski Korsakovi kimalase lend. See on Rimski Korsakovi. Sellega võistlevad vene bajanistid kiiruse peale, pannakse stopper käima. Kes saab kõikide kordustega perfektselt lõppu? Minu mõelest vene rekord on bajanistid, on 38 sekundit. Ja see praktiselt on niimoodi enam sõrmiv näha pole. See sisuliselt käsi on ja selle sõrmede kohal on nagu selline, et see on ventilaator, vaata, kui ta üleval käib. Siis see, aga muuses prantslased on ka samasugused hullud ja me tahaksime nüüd teile mängida ühe loo, mis nagu, millega nagu prantslased võistlevad kiiruse peale. Ja kuna mul ei ole, Allan on juba esimese õlle ära joonud, temaga ma saaksin võistelda, aga tegelikult ta on juba ebaadekvaatne ammu. Siis ma pean kasutama praegu Jürmu Eespäret, kellel on ka need mustad ja valged klahvid kõrvuti. Ja võistel praegu tema. Ja head inimesed, siin ei ole muusikaga mitte mingisugust pistmist. See on praegu puhas sport. Jürma, kas sa käsi juba lõdvestad natuke? Käsi käed on lõdvestunud, mis sa näed? Stopper peale. Kõige tähtsam on see, kas sa oled vaimult valmis.